Goria ter ni chati kwthar mwswngwi lamsogwi rikha Takarjala ni MLA tai Golaghati ni MLA tai kwbangma sub zonal chairman rok bo tai tongo o jaga MDC rok bo hai khe joto borok no khatungjak o kwthar Goria ter ni salo chengsajagwi rimani yagulo kwbangma borok no khatungjak. Pramod Nagar sub zonal level Goria ter pandao lamsoknani bagwi ang norok. Chwng kisa yaphak thorok lainai jotono. Actually, puila khe ang chini TTADC government no puila hambai ma rio. Tamni bagwi hwnmale mo Goria ter to agin pai thangkha. Haiphano Goria ter ni upolokhe chwng tabuk protekta sub zonal wise je sujug rikha chono je Goria ni upolokhe kaisa mela hai khe utsob. Tamni bagwi hwnmale obo actually sana thangkha hwnkhe bini laibuma belai kolokma. Karon chwng saimano chini laibuma itihas, history chwng tao boyo ma pori. Mo chini itihas no, chini laibuma no belai bikrito khaijagwi tongo. Go bikrito no hoite nwng overcome khainani hwnkhe sorkarni uddokta belai belai dorkar. Am bagwi chwng chini ADC government no belai hambai ma rio kwtal hapang phaimani yagulo tei bubagrano. Ar bini initiative baino tini o sub zonal wise je mela Goria ter khaijak tongmani, obo tini khaijak. Ar norok nukha oro, tini chwng o jaga nukha chini inaugurator hisabwi chini zonal ni chairman totha MDC borok mwnang Umashankar Debbarma. Tai oro phai sokphaikha chini borok mwnang Manav Debbarma MLA, honorable MLA, borokno paiphlaiya chwng hambai yapharo, tai hwnba om hai kaham ekta borok chwngno step rikha. Taibo chwng oro hambai ma sao actually chini tini Pramod Nagar zonal ni, sub zonal ni hoite tini o Goria ter songchajak. Hwnkhe chini omono nasikmung jeta chini o ter khaimani chini nasikmung omono je chini siklarokno, je chini siklarokno tini kwbangma drugs chawi lama koroi tongo. Chwng omo hai theke mukto khainani bagwi mo hai ter una muna bo chwng ma khai. Ar chini main uddesho khe obono chini laibuma kwmai thangjak rokno chwng bahai khe tisai twi phai manphino. Obono chini main uddesho tei lokho. Le, mono ani khawa belai kha tongthogo. Tamo ang thim bar bar sakha. Ani kha tongthogo mane dophani bagwino chwng je samung chwng je disao thangwi tongo. Bo sotik disao thangwi tongo hwnwi ang ani bwkhao bo kha tongthogo. Tei hom dodom amchaini borok rok jotono khatung khajang laijak. Tei ani bo kaisa part and parcel. Ang bo muchung khatung khajani bisingtwino o mela rok wngthang, wngthung. Ar timely kisa chwng mela o phaiya kwbwi nogo haino kiphil thangkha khe chwng belai khusi wngnai ebong chini nasikmani je chini aim, chini je vision, omo bo chwng jaga success khai mannai ta. Tei ang belai khatung khaja o mela no twi. Hambai. Hambai sir.